Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kvmnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni tá lúnlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 47 ciq kèní 53 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq Yeremia mòngkà taq yadø wae. Taqrøpshú pè chø̀m svng èyøtshìvm ngà kàrì nø ngàí weyv́ng shø̀n dakngòe wae. Yeremia mòngkà taq nøngmaq gvzà shúngshaqì we jø̀mciq nø gvray gvsvng nø taqrøpshú pè angkàng í nø nøngmaq nø taqrøpshú pèí svzo mv́n we vsvng wàm wa we mvdv̀mø a lìe wa kà íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq cíng yòr taqsórí ang lvjø̄m gvzà v̄le. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 2 tut 7 ciq taq gø vbā dvtø̀r kèní vsvng svzoòe. Wemèpvng gv̀nshaq cúnshìlv́m shaq nø shvná taqkèní vhé ròe wae. Wervt gvray gvsvng nø taqrøpshú pè angkàng íe. Wàm nø taqrøpshú pèò wv̀r taq ang shóngshì dø ang røp mvyǿ dø røpmòe wae. Yashvrà taqø taqrøpshú pè nø mvdø̀ng øpkv́ng pè í nø wàm nø taqrøpshú pè mvdv̀m yv́ng øp mvlúnshì. Taqrøpshú pèí waò dø wàm nø hang yv́ngshì lúngì nø taqrøpshú pè ang nøt í lùng tvyø̄ svng tvlínga we vzv̀m mvvl. Wervt dvzv́r Poloí Roma 9 tut 21 ciq taq chóngrøp lànglì gǿ í nø wàm tiqgvng taqkèní tiqka nø vpǿ we chóng tiqchv̀ng, vrá tiqka nø màpǿ we chóng tiqchv̀ng røpmò wa nìgø ang nøt wa í we mø̀í ma wa nø dvta nòe. Inìnø nøngmaq kaq svng wàmcè taqkèní gvray gvsvngò angcǿ angcèrì dø taq shvlácè dø gvray gvsvng í nø taqrøpshú pè svzoò padø ni vrv̀m svzo nø nøngmaq kaq svng shvngøt dvtúe wa kà íe. Dvrá dvshat mòngkàrì kàshvtutshú mòngkàrì nvng tiqdø gvray svng angcè pè lùngzà pèò cúnshì we mòngkàrìí ni vrv̀m nøngmaq kaq svng shvngøt dètúìe. Inìgø tiqkvtkvt nøngmaq nø gvrayí shvngøt dvtú lòng shvl lòng svng màtoì nø angdè nøt shvróngì lòng svng wa vrū mvyǿìe, dí mvyǿìe. Inìnø nøngmaq rvgaq tø̀mò taqrøp kàshvbóng dvlà lòng nø satna nø gvray gvsvng í nø hang dvlà angshv́r ku mv́na lúne. Akvt dø hang dvlà angshv́r lvpat angshv́r svng tiqkvtkvt nøngmaqí vrá vgámsháìe. Gvray gvsvngí gvcvt vjø̄ nò tvrà lòng taq nøngmaq kadvgvp høq shvngarshì dvdóshì nø cúnshìlv́m í ma. Vpǿì we pèmè nvmchvng ma. Nà ngà nøngmaq shvngbeí gø dak dvda mì taqsórí kv́mnøt pvlàcè nònggùng kùngà lushì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbeò chø̀mdùng dvzí bv̀nlì bv̀nzí dø̀ngjárìò màyø̀m màmàrúng nì mvhøtne. Vmèò lvpat pàshàì yvkràí vmè dvcøqe. Angcèrì paqzí vhang dø gvray tvrà cv̀nshà lv́m rvt gø dvtú rà. Dv̀ngkù pè vpè kà gø dvtú bvng rà. Vmè bv̀nlì kadvngshì ni jvtna rà. Svrvm vjora í nø kongà vmvra í gø vmè ó bv̀nlì màdvchéò mànàò. Ngòngcì nècì èyøò vmcè rì rvt dvshà nø èshø̀í dèkùng dèté we vmè svng ngà nø nvng shvngbeí mvrè zaqí. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m svngrì shvngbeò chø̀mtùng dvzí bv̀nlì bv̀nlì dv̀ngjá rìò. Màyø̀m màrùng í mvhøtne vmèò lvpat pàshàì yvk ràí. Vmè dvcøqe angcèrì paqzí hang dø gvray tvrà cv̀nshálv́m rvt gø dvtø rà. Dv̀ngkù pè vpè gø dvbvng rà. Vmè bv̀nlì kadvngshì ni jvtna rà. Svrvm vjora í nø kongà vmvra í gø vmèò bv̀nlì màdvchéò mànàò. Ngòngcì nècì èyøò vmcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkùng dèté we vmè svng ngà nø nvng shvngbeí mvrè zaqí. Svrvm vjora í nø kongà vmvra í gø vmèò bv̀nlì màdvchéò mànàò. Ngòngcì nècì èyøò vmcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkùng dèté we vmè svng ngà nø nvng shvngbeí mvrè zaqí. Gvrami mvrè zaq lashaqí. O mvrè mvtvng vmèò lvpat nø mvrè mvtvng vmèò lvpat nø. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Solaqrérì nø shvngø̀mré dvpvt vlǿmrà íe wa nø svrabín koqkvm pè Francis taqkèní vrè ngaq nà we. Svrabín koqkvm pè taqkèní boq wa boq Apostolic Exhortation tvyø̄ taq solaqrérì svng vsvng shvngbe Yesu Kristu vdòng taq dvbù nø ni vzø̀m vzvplv́m tvrà svng shvkse dvtan we dø angmaqò kàshaqrì svng táàlv́m dvpvt go nø vrìng we íe. Svrabín koqkvm pè Francis taqkèní vlēá mì we 2018 nøngò cínuk lipung mè taq làngrérì svng kv́mnøt tvrà taq dvbùshv̀ng bv̀nlì Faith and Vocational Discernment wa we svng cíngshálv́m nvng cing nø vrìng kàru tú bǿà we gø íe. Pungwà boq wa boq Apostolic Exhortation wa we solaqrérì ò lipung mè taq tengdi wa we cúnshì we kàngpè Yesu nø nøngmaq ang yv́ng svng mvngūshàì lòng svng shóngshì we tvrà vtàn bǿà we íe. Ang taqkèní dvtú we mòngkà taq shìwvt rvmè vkǿn we mònggv̀n yachv̀ng mvdv̀m taq svre nøt rì nvng dvbumshì we shòlaqré rì dvpvt nøt lǿmrà mòngkà laqí dvr wa nø vrìng we gø íe. Ang nvng tiqdø shòlaqré rì vzø̀m nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvnglv́m go we vrìng kàru svng gø dvshèr bøà we íe. Nøngmaq nø gvray vdòng taq vzø̀m vzaq mì we taqkèní vtoshàì we dvbùlv́m tvrà rì svng dá vsvng rì kaq vrá shvkse wáshìlv́m dvtit tvlelv́m nø dvbùlv́m tvrà sasvna tvrà ni íe wa nø shvdøm we gø íe. Svrabín koqkv́m pè taqkèní shvdøm we taq shvngø̀mré mè nø gvray shóngshì we tvrà svng cv́n dvgøm we ang nvng vtoq vtip we nvng shvlá wa nøtcun dvtøp weí vzv̀nglap svng di we tvrà svng shóngshìe. Christus vivit wa we kèní nv̀nggùn zi we íe. Sasvna bv̀nlì taq tvrà angshv́rrì tóng dvzaqshàì nø téwa ngv̀ng døng we kv́mnøt tvrà rì svng vrvng dvzaqshàì wa nø nv̀nggùn zi we mòngkà kèní dvtu bøà we gø íe. Shòlaqré rì namaq nø shvngø̀mré dvpvt cúnshì we nøt vlǿmrà èínønge wa nø vtàn bøà we íe. Svrabín koqkv́m pè angò mòngkà svng Yesu Kristu shì lòng kèní zun lú ngì we vtvng kèní dvbùlv́m tvrà taq kv́mnøt rì téwa døng shvngv́ngshìlv́m vrìng bøà we gø íe. Vgùng vl we koqkv́m pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkv́m vdv̀m koqkv́m gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdv̀m te vtvng gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í íe. Dvcìcì cv́nshì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Dvgø vl we koqkv́m pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkv́m mvdv̀m koqkv́m gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdv̀m te vtvng gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í íe. Dvcìcì cv́nshì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà dø í we dvgá dvgá ma. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Gálòngò rvnaq we mvtú dv̀ng vbì tut Yesu mv́r shø̀ngshv̀ng vmvtshìá mì we dv́ng Màti 17 tut 1 ciq kèní 2 ciq svng dvdvm vjv́nglv́m wàí. Yaciq taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn mòngzø̀l lúnlv́m dvpvt nvng mòngzø̀l lúnlv́m dvpvt dvzaqshì we nvcǿ nvcèrì shvngbe shiqshv̀n lúnlv́m dvpvt nvng dvløt rà yv́ng kèní lutshì lúnlv́m dvpvt Gvray angmè Maria wur taqkèní tiqdvtv́ng Vkàngpè Yesu kaq cáng røtnímshìlv́m wàí. Vkàngpè Yesuò júrøt kà. Muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq Gvray, nà bø̀ng svng shànshér dø vpø̄ laq shaí, nà móngdàn laq tuq daq, muqlàng taqlap nà nøt èí dø rvgaq tø̀m taq gø laq vl daq, ni vrv̄m nøngmaq taq ràì we v́mlv́m aqlv́m dèni nøngmaq kaq svng èzi daqsha. Vsvngí nøngmaq kaq svng nàlé vtni we mvràrì nøngmaqí chutnàì pà dø nøngmaq mvràrì svng gø èchutnà daqsha. Dvløt rà yv́ng svng nøngmaq mèshølshà ni mvgvm màshvla we dang vrv̀m kèní shèlut daqsha. Amen. Ave Maria júrøt kà. Ave Maria, jejú nvng dvn èzø̀nge, nà nvng Gvray pè v̄le, svmarérì í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n èlú nòe. Nà puqwá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Maria, Gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vléshàì rì dvpvt vjú vrà røtní màshà. Amen. Shvgùn zàywà kà. Vpè, angcè pè, shànshér pvlàcè Gvray kaq shvgùn shvring we laq vl dvr. Nv̀mlat nv̀mpv̀ng kèní vl dø tiqdvchá, akvt kèní gø dvciq lvpat shvgùn shvring we laq vl dvr. Amen. O Vkàngpè Yesuá, nøngmaq mvràrì svng èchutnàshà, mvrà døngjø̀m kèní nøngmaq kaq svng èchv́ng daqshà, pvlàcèrì kaq svng muqlàng móngdàn kaq dègóngàshà, téwa nø nàò dvsházā jejú ràrì svng goa nø èshvla bǿshà. Amen. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yesu wurgvng mvdv̀mshì kv̀m yà ngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkà muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì.